بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хирияб жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Имаму Бухарияс бицараб хӀадисалда хирияв аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يأتي عليكم الزمان إلا والذي بعده شر منه», – ила абун. Же пикру гьабеха, хириял бусурбаби, гьаб ахир заманалдеха нилъ, гьаб нилъ жинда жанир ругел заманалъул хӀакъалъулъ. Бичасул аварагас бицараб хӀадис буго, гьес абулеб буго: «لا يأتي عليكم الزمان», то есть цӀияб тӀаде бачӀанщинаб къойилаха. Цебесеб къоялда данде ккун тӀаде бачӀанщинаб къо, тӀаде бачӀанщинаб заман нужеда тӀаде бачӀине гьечӀила, إلا والذي بعده شر منه, гъо цебесеб къоялдасан нахъаса тӀаде бачӀараб хадусеб къо гьелдаса квешаб букӀун гуронанила абун. Гьанже гьаб нилъеда хӀакъикъаталда бихьулеб буго беразда, рагӀулеб буго дуниялалда бугеб положение, дуниялалда бугеб обстановка, цинги ккола ругищинал фитнаби, ккола ругищинал рагъал, кьалал, цинги гӀадамазда гьабулеб бугеб зулму. Гьеб жо, цинги гьеб хӀадисалъ подтверждать гьабулеб буго жакъа къоялъ бугеб обстановка, хириял бусурбаби. Гьанже илдаса нилъеда бичӀчӀизе ккола, нилъеца нилъер, цинги Аллагьасдехун бугеб божилъиги, игӀтикъадги, цинги гьесде ракӀчӀейги, гьесдехун бугеб, цинги эб Аллагьасул къадар букӀиналда бугеб ракӀчӀей, божилъиги нилъеца къойис къойде щула гьабизе ккейги, нилъеда тӀаде бачӀараб жоялде сабру гьабизе нилъеда тӀалъиги. Гуронани, мисал, нилъер жакъа нилъ ругеб къоялдасан квешаб гуронани тӀаде бачӀине гьечӀила абураб мехалъ, гьедин буго хоб. Гьанже гьеб буго гьал нилъеда тӀаде рачӀине ругел фитнабазул, нилъеда Аллагьасул рахъалдаса букӀине бугеб испытаниязул хӀакъалъулъ. Гьанже гъоб нилъеда лъала дагьаб цебегӀан заманаялъха. Цинги бицунаанха нилъер чӀахӀияз, умумуца бицунаан, гӀалимзабаца бицунаан, ахир заманалъул гӀаламатазул бицунаго, Дажжал вахъинги, букӀине бугеб лъугьа бахъинги. Гьанже гъо Дажжал вачӀараб мехалъ, гъо Дажжалида хадув кинха чи уневила абураб букӀунаан суал, как гъосда хадур гӀадамалищха унел, бусурбаби кинха унел гъосда хадур. Цинги муъминзабиха хӀакъикъаталда. На самом деле, гӀакълу бугев чиха пикру гьабунани, гъо Дажжалил киналниги сифаталги рицун ругел Бичасул аварагас, гъо кинав чи вукӀине вугев, гъос щиб гьабизе бугеб, сунде ахӀизе ругел, цинги гъос лъида хъвезе бугеб, лъида тӀаде, лъида зулму гьабизе бугеб, гьеб киналго жалги рицун хадуб, неужели гъо Дажжалица абураб жоялда гӀадамал божийищ божилел, гъосда хадур гӀадамал инуйищ унелила абураб букӀунароани, нужеда лъалагури гьеб киназдаго. Гьанже, на самом деле, гьедин букӀана гъоб, гъодин кколаан нилъеда гъоб. БукӀун гьечӀогури гъоб гъодинан. Щайин абунани, жакъа нилъеда бихьулеб буго беразда цебе. Элементарно интернеталда жанирги рукӀунха, интернет имеется в виду, гьаб телефоналда жанир гурунани нилъеда рихьичӀел блогерал, блогерал абула гъоздаха. Цинги гӀалимзабазул цӀаралда гъоркьги рахчун, ислам бусурбабазул агьлу-суннаталъул гӀалимзабиилги абунги чӀун гӀадамалги гуккун, телефоналда жанисан гурунани дуда вихьичӀев чи блогерас абураб жоялдаги божун, бусурбабазда гьоркьоб гьабулеб бугеб рикьиги, гьагъал чагӀазда хадуб унеб бугеб масса гӀолохъабазулги, гьагъазда божулеб куцги, гьаз абурабщинаб жо къабул гьабулеб куцги бихьулеб бугури жакъа нилъеда. Гьебмехалъ дов нилъеца бицунеб букӀараб жо батана гури мекъаблъун. Щай? Щайгурелъул дов Дажжал, антихристил абула, христиан мацӀалъ антихристил абула, нилъер мацӀалъ Дажжалил абула. Гьав чи вачӀиналдего цереха гъосул приспешникал, гъосул помощниказегицин гьагъадинан квер бакъулеб мехалъ нилъеца. Гьел цинги исламалъул, диналъул хиянатчагӀазе, предателазе гьагъадинан нилъеца квер бакъулеб мехалъ, дов живго Дажжал вачӀараб мехалъ, досда хадур инарила абураб гарантия кибха бугеб? ГьечӀогури гьединаб гарантия. Гьеб буго хӀакъикъаталда нилъ тӀад кутакалда ургъизе ккараб момент, диналъул вацал. Жакъа къоялъ гьеб фитна букӀин хӀакъаб жо буго, гьечӀищха Бичасул аварагас абун бугелъул. Лъеца Бухарияс бицараб хӀадис бачана. Щибаб къоха тӀаде бачӀанщинаб къо цебеселдасан квешаб букӀине бугила абураб. То есть фитнаялда тӀадеги фитна, фитнабазда тӀадеги фитна букӀине бугила абураб. Гьанже гьагъалда тӀадегиха, гьагъалда тӀадеги бищунго бусурбаби цолъизе кколеб момент, цолъизе кколеб заман, кидаго букӀинчӀеб гӀадин хӀалалъ, цинги сплочённостьги, цолъиги, вацлъиги, Аллагьасул диналда сверухъ, цинги Аллагьасул диналъул, цинги представительзаби, гӀалимзаби, устарзабазда сверухъ кинабниги бусурбаби цолъизе кколеб заманалда гьал чагӀаца гьабулеб бугеб рикьиги, гьал чагӀаца гьабулеб бугеб фитнаги, хӀакъикъиял чагӀаздехун гъол чагӀаца лъолел чӀахӀи-чӀахӀиял бугьтаналги, гьагъаб жо подтверждать гьабун, гьагъаб жо принимать гьабун, гъоз абураб жо уйлеги ккун хьвадулел нилъгиха. Дов чанги чиясда ракӀалда ккезе бегьула ва гьаб гьадинаб заман бугелъул лъида халалеб, щив битӀарав, щив мекъав ил абун суал баккизе рес бугелъул, гъодинаб суал кьун буго имаму ШафигӀиясе, рахӀимагьуллагь, гьесда абулеб буго: «Я имам, كيف نعرف أهل الحق في زمن الفتن?» абун. Гьаб нилъ жанир ругеб питнабазул заман, питнаби гӀемерлъараб заманалда хӀакъаб агьлу кинилан нилъеда лъазе кӀолеб, кинилан нилъеда гьеб батулеб, кин нилъеца гъол батӀарахъулел? Гьанже балай пикру гьабе, диналъул вацал, дол имамзабиха, дол хӀакъикъиял имамзаби гьадинго цо чи рукӀинищха? Жиндир гӀелмуялъ гьаб ракьалъул тӀалъи цӀезе бугил абун аварагас жиндир хӀакъалъулъ бицарав чи вугелъул имаму ШафигӀияв, рахӀимагьуллагь, гъос абулеб буго, жаваб гьабун: «اتبع سهام العدو», нуж айла гъол тушбабаз чӀорал речӀчӀулел, гъол риччалел чӀорал, гъоб чӀоралда хадур айла нуж. Киврехун речӀчӀулел ругел гъол чӀорал тушбабаца? Гьагъал чӀоразда хадур айла нуж, «ترشدك إليهم», именно гьел гьеб хӀакъаб агьлуялде тӀаде рачине ругила нуж гьел чӀоразил абун. Жакъа гьарже картина, общий представить гьабе картина. Киса-кибего обсуждать гьабулеб, киса-кибего цебе рехулеб, киса-кибего какулеб жо жакъа къо щиб бугеб? Муфтият. ГьечӀи? ГьечӀеб батани гьечӀил абе ханжуц. Бугогури. Гьанже гъоб какулел чагӀи щал ругел? Опять-таки интернеталда жаниги рукӀун гьагъал блогерал, преступникал натуральныйха. Цониги гӀадамазда цеве вахъун, гьале гьадин цевеги вахъун, гьаб бакӀалда цевеги чӀун, гьаб жамагӀаталъе пайдаялъе чӀезе бахӀарчилъи гьечӀел хӀарихьатал. Гьел чагӀи, тӀокӀал чагӀи гур, тӀокӀал чагӀи нормальный гӀалимзаби, нормальный хӀакъикъиял агьлу, цинги тӀарикъаталъул машаихзаби, цинги нилъеда лъалел заманалдаса нахъе бихьизабеха гьеб тӀарикъат идараялъул ракьанги ккун гьагъалда цадахъ рукӀайилан абун гурони кӀалъалел. Гьагъал блогерал хутӀизегӀан. Гьелеха хӀакъикъаталда, диналъул вацал, жакъа къваригӀун батанани хӀакъаб агьлу киб бугеб лъазе. Гьеле гьел тушбабазул речӀчӀулел чӀоразда хадур айла нуж, элъ тӀоритӀизе ругила нуж эб бакӀалда тӀадел, абулеб буго имам ШафигӀис, рахӀимагьуллагь. Гьанже цойги момент буго, нилъеда гъо бихьизе толарого буго, нилъер цо окружение, окружениялдаги рукӀунелъулха гъодинал чагӀи, гъол цохӀо. Нилъеца абичӀищха дол блогерал ругин, дора гьанир рахчун гӀадамал къосинарулел, гӀадамал мекъи тӀамулел чагӀи. Цинги гъодинащинал чагӀазулго нилъеца гьудуллъи гьабулеб бугонани, конечно, нилъеда гьеб хӀакъаб жо бихьуларо, нилъер беразда цебе пардавлъун букӀунелъул гъоз, гъоз рицунел харбалги, гъоз рицунелщинал чӀандабиги. Цинги гьез гӀунтӀизарунищил гӀайибалги, мисал, гӀайиб гьечӀев чи щивго вукӀунаро, аварагзаби гурелъул идаралда хӀалтӀулел ругел чагӀи. Нилъеда лъалагури гьеб киназдаго. Гьеб идаралда хӀалтӀулел чагӀи руго, гӀадамал руго, обычный гӀадамал руго. Гъол гӀалимзаби абилъул гъол аварагзаби гӀадин, магӀсуминаллъун рукӀунаро гъол, мунагь-хатӀабаздаса, мекъи ккеялдаса цӀунунги рукӀунаро гъол. РукӀигун цадахъ, рукӀигун цадахъ гьел чагӀи руго. Мисалалъе босун, гьанже дида лъала гъоб гӀемер лъикӀ, дидаса лъикӀ нужедаги лъала гъоб бихьун, беразда бихьулеб жо бугелъул. Жакъа жодор бугебщинаб жо, гьеб Аллагьасе диналъеги обществоялъеги жодоца кьезе хӀадурарал чагӀи. Кьолаги бугел чагӀи руго гӀела. ГьечӀеб батанани, гьедин гьечӀила абеха нужеца. ХӀакъикъияв муъминчи, хӀакъикъияв муъминчи, хириял бусурбаби. Нилъее мисал буго СагӀид Афанди къуддиса сирругьу. Нилъ дура гьанир гӀемер бакӀалдеги рак ине кколаро. ХӀакъикъияв муъминчияс гьаб исламалъеги, гьаб общество халкъалъеги къурбан гьабула живго, жертву абула гӀурус мацӀалдаха. Жинца живго использовать гьавизе кьун кьола гъосха, живго использовать гьавула, жиндир бугебщинаб жоги использовать гьабула гьес исламалъеги обществоялъегиха. Но никак наоборот. Гьаб динги, исламги, гьаб жамагӀатги жиндир интересазда использовать гьабулел гьел блогерал, гьазда нахърилълъанхъарал цо определённый ахӀмакъзабиги нилъеда жанир ругел. Гьел чагӀи муъминзаби гуро гьел. Муъминчи вукӀине ккола гъолъул гӀаксалда. Дуца мунги, дур бугебщинаб жоги кьезе ккола гьаб обществоялъе. Ты должен жертвовать всем, что у тебя есть. Мун муъминчи ватананиха. ВатичӀунани дуца наоборот использовать гьабула дин исламги, дин исламалъул рагӀдукь вахчизеги вахчула мун, дин исламги использовать гьабула дуца, бусурбабиги использовать гьарула дуца в своих целях, для своей выгоды, гьалда релълъараб цогидабщинаб жоялъегиха. Гьагъаб жо нужеца хал гьабе. Гьав чи исламалъеги обществоялъеги гӀоло кинабго жо кьолев чийищ вугев? Яги гъодинавила ккезе хӀалтӀулев, гъолъул гӀаксалда хӀалтӀулев чийищ вугев? Нилъее Аллагьас гӀакълу кьун буго батӀарахъизе лъазе. ХӀалтӀизабе гӀакълу. Дов ХӀафиз Ибну ХӀиббан рахӀимагьуллагьас бицунеб буго гьадинал рагӀаби. Гъол нилъеца гьечӀеха, хириял бусурбаби. «Ал-маръу гӀала дини халилигьи, фалянзур ман юхалил», абун гьечӀи хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Инсан щивав чи вукӀунила жиндир гьудуласул диналда. То есть, дуца лъилгун гьудуллъи гьабула бугеб, мун щугун общаться гьавула вугев, дурги, дур рукъ ругел лъималазулги круг общения кинаб бугеб, щал чагӀигун эл ругел, гьаб жо нилъеца хал гьабизе ккола, гьаб жо нилъеца контролировать гьабизе ккола. ГьечӀонани, гъоз нилъеда хӀакъикъаталда бихьизабула наоборот бугелъул гӀаксалда. Гьанже гьес абулеб буго, сухӀбатул ашрари, дуца гъол квешал чагӀазулгун гьудуллъи гьабураб мехалъ, хӀалихьатал, къосарал чагӀазулгун. Гьелъ абулеб буго, турису суаззанни бил ахъяр. Гьелъила дур рекӀелъ лъикӀал чагӀаздехун бугеб занну, хиял квешлъизабулила. Гъоз дуе бицунеб букӀунелъулха. Ва гьал идараялъул чагӀазила, гьалихъайила Палестиналда гъазават бугила, цинги доб объявить гьабичӀила. Палестиналда бугеб жо гӀадамазда гьабулеб жакъа гъоб наболевший суал бугелъул дица мисал бачунеб буго элъулха. Нилъер бокьарав гӀадаласда лъала гьагъа Палестиналда тӀад гьабулеб жо зулму букӀин. Гьеб жо лъаларев чи щив вугев? Гьагъалда тӀад гьабулеб зулму букӀинил Аллагьасул тушбабаца. Гьеб жо лъидаго лъала. Гьагъа бакӀалда хваращинав чи шагьид вукӀинги нилъеда лъала. Ахираталъул шагьидиха. Но букӀин бугонигиха. Бугониги, гьанже цо дица нужее гьадинго цо гӀурус мацӀалъ абула, пища для размышлений абун. Дуего цо мунго ургъизе, тӀад анализ гьабизе цо гьадинаб жоялъ рехун кьолеб жо букӀуна пища для размышлений абун. Гьанже пикру гьабе, диналъул вацал. ГьабсагӀаталда интернеталда жаниб бицунебщинаб жо буго, гьеле вайла гӀалимзабаца идараялъ гъазават объявить гьабичӀила. Гьал къосрал гьадинал додинал дозул гьазул агентал ругила, гьаб бугила, доб бугила. Бицунщинаб жо гьеб букӀун хачӀо. Обсуждениеги гьелъул букӀун. Гьанже нужеца пикру гьабе цо жоялъул. Элементарно, элементарно гьагъа Палестина сверунха. Именно гьагъа Палестина сверухъ буго 22 бусурбана хӀукумат. 22 хӀукумат, государство. Дуниялалда тӀад бищун бечедаб гӀарацалъул рахъалъ батананиги, имуществоялъул рахъ батананиги, яргъил рахъ батананиги, армиялъул рахъ батананиги, жиб гӀуцӀараб 22 хӀукумат. Гьагъаб 22 хӀукуматги сверухъги букӀун, гьагъаб бакӀалда жаниб границаби къаралги именно нилъер бусурбанал хӀукуматал руго. Гьагъадинги букӀун, кили, палец о палец гьадал чагӀацаги кьабичӀогоха. Щибго жоги гьагъаз гьабичӀого гьадал 22 хӀукуматалъ. Нужеда хӀукумат щиб жо лъалагури лъалари? Это целое государство. Жодорго армияги бугеб, жодорго кинабго хӀукуматалъул кӀудияб бечедаб бюджеталги ругел, гӀарцалги ругел, ярагъги бугел, гӀадамалги ругел, кинабго жоялъ упакованный, гӀуцӀараб 22 бусурбанав гӀарабазул хӀукумат. Гьагъабгощинал хӀукуматал сверухъги рукӀун гъуба гьоркьоб гъоб Гъаззаялъул, Палестиналъул халкъалъе кьолеб зулмуялъе квер бакъичӀого гьадалги рукӀаго, гъазават объявить гьабичӀилаги абун Дагъистаналъул муфтияталда гӀайибал чӀваялъул магӀна щиб? Смысл какой? Жакъа нилъеца гъазаватги объявить гьабун, гьаниса доре гӀолохъаби ритӀиялъул магӀна щиб? Гьединищ нилъеда Аллагьас малъулеб бугеб, шаргӀалъ малъулеб бугеб? Аварагас гъазават объявить гьабураб мехалъ, гьагъадинищ объявить гьабураб? Гьабунани гъазават объявить, щиб дуца гьабизе бугеб, суал кьунани, ле, бихьинчи, мун рогьалил какде вахъизе кӀоларев хӀалихьат, жакъа гъазават объявить гьабунани дуда лъала гури дуца кинабго жоги рехун тун мун дове ине кколелъи. Фарзул гӀайн букӀуна кинавниги бусурманчиясе. Фарзул гӀайн, индивидуальная обязанность каждого мусульманина, кинабго жоги рехун тун дове ине. Мун жакъа рогьалил какде вахъизе кӀоларев хӀалихьат, мун гъазават объявить гьабуларил абун муфтияталда щиб абун гаргардулевил абун гъав чиясе суал кьезе кӀоларел аскӀор рукӀунел чагӀи кинал рукӀунел? Щибаб жоялъе, хириял диналъул вацал, букӀине ккола цинги хӀакъаб жоялъул рахъ ккуралги, кӀалъазеги, кӀалъалелги. Жакъа нилъер бихьиназ гьабизе кӀвечӀеб жо чӀужугӀаданалъ гьабураб мехалъ, гъой чӀужугӀаданалдаги гӀайибал чӀван гаргардулел руго. Бихьиназ гьабизе кӀвечӀеб жо гьабунила абун. Гьедин бегьуларо гьеб. ТӀаде жоялъе нилъеда лъала Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазават объявить гьабилалде кинаб хӀадурлъи гъоз гьабулеб букӀараб. ХӀатта гъазаваталде рахъиналде цере, киналниги бусурбаби, киналниги рагъухъабиха рагъде вахъине кӀолевщинав чи вооружать гьавулаан, цо чи гьоркьоса камичӀого, яргъидалъун гӀуцӀун, хӀатта жамагӀат какде хьвадулеб мехалъгицин полный вооружённый рукӀунаан гъол, гьагъадинаб къагӀидалъ букӀунаан хӀадурлъи, къватӀир рахъиналде цебе. Жакъа мун щибги босун дове ине вугев? Щиб бугеб духъ, дихъ бокьарасухъ гъазаватги объявить гьабун, гъазаваталде ине кканани? Гъазават, диналъул вацал, пуланаб бакӀалдеги ун, гьадаб бакӀалде хвайила абураб жо, гьеб жо гъазават гуро. Гъазаваталъул магӀна буго, дуца Аллагьасул цӀарги, Аллагьасул динги кинабниги жоялдасан тӀадегӀан гьабиялъе гьабулеб хӀалтӀи буго гьеб. Гьелъие гӀоло гьабулеб рагъ буго гьеб. ГӀабдал гӀадин пуланаб бакӀалдеги ун мун хвайила абураб жо гъазават букӀунаро. Гьеб жоялде киданиги исламалъ ахӀизеги ахӀуларо. Гьеб жо исламалъ ахӀуларо гьединаб жо. АхӀун батанани, вутлан мун пуланаб бакӀалде а мун хва, гьеб жоялъ кинабго жо тӀубалил абураб, бихьизабе бокьараб чияс гьединаб, аварагас гьедин гьабунил абураб бакӀ. Гьединаб жо бугеб мехалъ, жакъа то махсараялъул бакӀ гьечӀонанигиха, махсара гьабизе бакӀ хутӀун гьечӀонаниги, цояс хъвалеб буго, ва тӀаваф гьабулаго КагӀба рукъалда сверухъ цо давка ккун добаха. Жодиги бихьун батила гъоб. Давка лъала гурищ жо, цо хӀалкъай ккун буго, ва цояв ахӀтӀун вуцинги, куда смотрит муфтият Дагестана ила абун. Гьединаб къагӀида, на самом деле, гьеб жо махсара бугониги, диналъул вацал, хӀакъикъат гьедин буго хали. ХӀакъикъат гьедин буго хали. Киналниги гьаб Аллагьасул тушбабаца гьужумал гьарулел руго нилъер диналъул представительзабазда тӀаде. ГӀалимзабазул цӀаралда гъоркь рахчарал мунафикъзабацаги гьеб гьабулеб буго, гьагъазе квербакъулелщинал блогеразги гьеб гьабулеб буго. Нилъеда лъан букӀа, лъачӀого букӀа, гьагъазе квербакъулел нилъги руго. Гьагъал цере, гьагъазулцинги гьагъал гӀадамаз гьоркьор машгьур гьарулелги, гьагъал гӀадамаз гьоркьорцинги гъози поддержка гьабулелги, харбазалъун рукӀа, интернеталда жаниб хъвагӀалдалъун букӀа, гьалда бокьараб жоялъун. Вахила, ухайилаха, щайилаха гъодин бугеб. Гьеб жо бичӀчӀизе гӀанисе бетӀер батичӀунани, уцӀцӀун гӀачӀаха, тӀо щиб дуда абилеб. Гьедин буго положение, хириял бусурбаби, Аллагьас нилъер киназулго цинги ахӀвал-хӀал лъикӀлъизабиги. Нилъеца абичӀищха? Гъов Байгьакъияс бицараб хӀадисал нилъеца абичӀищ гъоб тӀоцебесеб, гъол лъикӀал гӀадамаздехун нилъер рекӀел хивал квешлъи, нилъер занну гъоздехун квешлъизе кканани, гьеб буго дуца дуда аскӀов вугев чиясулгун, дуца дуда аскӀов вугев чи изучать гьаве. Дур, например, гьав пуланав чиясехун дир рекӀел хивал квешлъанани, дуда бихьулеб буго гъов чияс гьабулеб бугеб хӀалтӀи, дуда бихьулеб буго гъов чи динияв чи вукӀин, дуда бихьулеб буго гъов чи гӀалимчи вукӀин, дуда бихьулеб буго гьав чи исламалъеги, обществоялъеги хӀалтӀи гьабулев чи вукӀин. Но дур рекӀел жаниб буго всё равно что-то не то у тебя к этому человеку. Балагье хали дур окружениелъул, анализ гьабе. Или мунгойищ вугев жаниса махӀцарав, или же дур окружениейищ бугеб мун махӀцинавулев, гьеб жо гӀаги анализировать гьабизе ккела хали, диналъул вацал. Дов Абу Дардаидасан бицараб хӀадисалда, Абу Дардаица бицулеб буго, Байгьакъияс бачараб жо бугоха, Абу Дардаидасан: «إن أول نفاق المرء طعنة على إمامه». Пикру гьабе, нужеца, рагӀабазул. Гьанже тӀоцеве дур окружениялъ мун гьединан тӀамула. Хадуб уже дур потихоньку дуца байбихьула гъозул гӀайибал къватӀир рахъизе, рехизе, цинги гъол какизе. Абу Дардаица бицунеб буго, инсанасулъ нифакъ загьир, тӀоцебесеб нифакъ загьирлъулеб бакӀ гьеб бугила. Нилъер диналъул, исламалъул гӀалимзаби, нилъер диналъул церехъабазде гӀайибал гӀунтӀизаризе байбихьи. إن أول نفاق المرء. Пикру гьабе, гьал рагӀаб ракӀалде чӀезаре. Нилъер диналъул церехъабазул гӀайибал цӀехе, гъол къватӀире гьурщизаре, гъозде гӀайибал гӀунтӀизаре. Дулъ нилъер рекӀелъ жаниб бугеб нифакъ уже къватӀибе загьирлъараб заман бугила гьеб. ЦӀодорлъи гьабизе абулеб жо буго, диналъул вацал. ЦӀодорлъи гьабизе абулеб жо буго, гьаб заман буго, нилъеца абуна авалалдаго, нилъеца авалалдаго абуна: «لا يأتي عليكم زمان», нилъеда тӀаде цебесеб жакъа къоялдасан метер бачӀине бугеб къо, жакъаялдасан квешаб букӀине бугеб. Гъолдаса хадусеб къо, метер суббота буго, гьечӀищха? Жакъа бугеб рузман къоялдасан гьеб къо лъикӀаб букӀине гьечӀеб, квешаб гуронани. Хадуб бачӀараб воскресеньеги метерисеб субботаялдаса квешаб букӀине буго. Гьаб жо аварагасул хӀадис буго, диналъул вацал. Гьелцинги дица гьаб бицунеб жо, нилъеца гьечӀеб гьаб кӀалдиб бугеб мацӀ бакъвазегӀан какананиги гьел гӀалимзабазе зарал букӀунаро, валлагьил гӀазим букӀунаро. Нилъее гуронани. Гьаб исламалъеги гӀалимзабазеги щибго зарал, гьеб буго Аллагьасул иш, гьеб буго Аллагьас тӀаде цӀунизе босараб жо буго жиндирго каламги, жиндирго хирияв аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб динги. Гьаб буго Аллагьас тӀаде босараб жо: «إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Гьаб Къуръан рещтӀунаго абун буго БетӀергьан Аллагьас. Жинца рещтӀанила гьаб Къуръан, жинца цӀунизе къиямасеб къо чӀезегӀан тӀадеги босулеб бугила. Дица гьаб бицунеб жоялъул магӀна буго, метерисеб къоялъ нилъго забартом ратичӀого рукӀине, цо къо тӀаде ресга бачӀуна, доб къо нилъеда лъаларо, гьаб пуланаб къоялда щвезегӀан дур заманги буго, цинги дуй тавбуги гьабизе бегьула, цинги гьадинги буго, додинги буго, дуца гьанже бокьараб жо гьабе, гьаб къо тӀаде бачӀараб мех тавбуги гьабе гуса. Гьедин букӀунаро, диналъул вацал. Гьеб хвел буго тӀаде Аллагьасул къадар лахӀзаталда жаниб нилъеда лъачӀого бачӀунеб жо гьеб. ЦӀодорлъи гьабизе нилъеего бицунеб жо буго. Нужеда ккоге гьаб, цинги дура-гьанир гьар щур-щурдулел жазул мисалалда ругел чагӀаз абурал рагӀабаз гьаб исламалъеги исламалъул бахӀарзазеги зарал гьабулел абун, киданиги гьабичӀо, гьабизе гьечӀо къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьаб буго нилъее бицунеб жо, нилъеца цӀодорлъи гьабизе. Дав имаму КъуртӀубияс Къуръаналъул тафсиралъул гӀалимзабазул кӀудияв гӀалимчи ккола имаму КъуртӀубияс руго гьадинал рагӀаби абулел. Гьаб фитнаялъул заманалъ нилъго цӀунизе щиб гьабизе кколеб, нилъеца цӀодорлъи гьабизе щиб бугониги жо букӀине кколелъул, нилъер кодоб ярагъ букӀине ккола, нилъеца хӀалтӀизабулеб. Гьес абулеб буго: «كل بلدة يكون فيها أربعة فأهلها معصومون من البلاء». Кинабниги бакӀ, общество, росу, район, жагьар, жинда жанив ункъго чи вугеб, ункъго чи, гьав ункъго чи ракӀалда чӀезаве, цоявгӀаги мунги вукӀине, цоявгӀаги нилъ рукӀине. Ункъго чи жинда жанив вугеб росу, ункъго чи жинда жанив вугеб шагьар Аллагьас балагьазаса цӀунулила. Щив-щив гъов? ТӀоцевесев إمام عادل لا يظلم. ТӀоцевесев вугила цевехъан, росдал имам вукӀадав, районалъул имам вукӀадав, муфти вукӀадав, ялъунани росдал бетӀер вукӀа, бегавул вукӀа, районалъул вукӀа. То есть цевехъан, обществоялъул гӀадамазда тӀад вугев цевехъан, жив гӀадилав, жив ритӀухъав, гӀадамазда жинца зулмуги гьабуларев. ТӀоцебе рехсолеб жоялъул хал гьабе, диналъул вацал. ТӀад вугев цевехъан, жив ритӀухъав, гӀадамазда жинца зулмуги гьабуларев, гӀадамазда гьоркьоб гьересиги бицунарев, рикьалабиги гьаруларев, бихьинчи гӀадин жив хӀалтӀулев имам вукӀадав, глава вукӀадав. Гьев вугила тӀоцевесев. КӀиабилев щив? وعالم على سبيل الهدى. Жинца цӀалараб гӀелму гӀадамазухъе щвезабулев, хӀакъаб рагӀи абизе кколеб бакӀалда абулев гӀалимчиги. Заман бихьун, гӀадан вихьун, бакӀ бихьун, чар-чардулел гурел. ХӀакъаб рагӀи абизе кколеб бакӀалда гьаб жинца цӀалараб гӀелмуда рекъон кколесда кколеб рагӀи абулев гӀалимчи, чарал чагӀи гурел. ГӀалимзаби, чарал чагӀаз гӀалимзаби абуларо нужеда лъазе букӀине. Хадусебги: «ومشايخ يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويحرضون على طلب العلم والقرآن». Жив кӀудияв, гӀумруялъ бетӀергьелъул расги хъахӀлъарав, гӀадамазда гьоркьов гӀакъилав, кӀудияв, гӀумру арав чи, обществоялда гьоркьов, жиндир тухумалда гьоркьов рагӀиги билълъарав, жинца хӀакъаб жоялдалъун амруги гьабулев, квешаб жоялдасан гӀадамалги нахъе чӀвалев, мадрасаялде Къуръан цӀализе, гӀелму цӀализе лъимал хьвадиялда тӀадчӀей жинцаги гьабулев, цогидалги гьелда кантӀизарулел гьединал чӀахӀиял чагӀиги жанир ругеб, росу жамагӀат. Гьелги ругила: «ونساؤهم مستورة لا يتبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Доб цебесеб заманалда гӀадин, кӀичӀардун, кьуркьурдун, чӀухӀардун хьвадуларел, жодор къартӀги, жодор честги, жодор цинги динги цӀунун рацӀцӀадал муъминал руччабиги, муъминатал руччабиги, жодода жани гьале гьав ункъго чи жанив вугеб росу, жамагӀат, общество хутӀулила, диналъул вацал, Аллагьас балагьазаса цӀунун хьихьулила гьеб. Нилъер гьаб жани мажгиталда жани ругищинал чагӀиги, рокъор ругел руччабазулги возможность буго гьале гьаб, гьалда гӀамалги гьабун, гьазул цояллъун гӀаги нилъ рукӀине. Гьазул цояллъун гӀаги нилъ рукӀине нилъерги возможность буго. Мекъаб жо бицунеб хӀалихьат вихьараб мехалъ, мекъаб жо бицун гаргардулел хӀалихьатал чагӀи рихьараб мехалъ, эй, дур кӀал чӀезабе гӀаги абе хо, вац, гьев чиясде, бегьулелъун батанани. ЧӀезабе дур кӀал абизе, гьеб жо гӀаги абизе кӀвезе ккеларищ? Сунде кьун бугеб жо нилъее гьаб? Дов Хас МухӀаммад дица бицунеб буго, доб кици гьечӀищилаха гъоб, если кӀалъай гӀарац батанани, уцӀцӀун чӀей меседил абулари? Гьеб жо кибго бугеб жо гурелъулха гьеб бугеб, диналъул вацал. Гьеб жо гьедин гьечӀого, кибго бугеб жо гуро гъоб. Гъоб буго дуй хӀажат гьечӀеб жоялдалъун гаргардизе бижун гьечӀо гьеб дур кӀалда бугеб мацӀил абураб жо буго гьеб. Ккараб бакӀалда абизеги ккола, ккараб бакӀалда гьабизеги ккола. Нилъ бихьинал гьедин лъие рижарал чагӀи руго. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Нужеда ккоге дун нужеда вагъдалев чи вугил абун, жакъа нилъер гьаб обществоялда жаниб бугеб положение бихьараб мехалъ, гӀолохъабазулха хасго, хасго гӀолохъабазул рицунел харбазул хӀалихьалъи бихьараб мехалъ, битӀараб бицани, рекӀелъ унтичӀого букӀунаро гьеб жо. Дагьаб гӀаги иманги яхӀги гьаб обществоялъул, обществоялда хадуб ракӀ унтарав чиясулги гьедин букӀине кколел кколаха дида. Нужеда кин кколел дида лъаларо. Аллагьас тавфикъ гьабеги киназего хӀакъаб жо хӀакъалъун бихьизе, илда нахърилълъине, батӀулалдаса цӀунизе, рикӀкӀалъизе. Цинги Аллагьас киназдаго баракатги лъеги, балагьазасаги цӀунаги. Нилъер жодода тӀад зулмуялда ругел гьел нилъер бусурбаби, диналъул вацал, Аллагьас берцинан сах-саламатго гьел тушбабазул зулмуялдасаги, мунафикъзабазул макруялдасаги цӀунун хвасар гьареги, эб кинабго эзда данде буссинеги гьабеги, я хирияв БетӀергьан Аллагь.